Ҫак уйӑх вӗҫӗччен Шупашкарти Хмельницкий тата Фучик урамӗсенче вырнаҫнӑ пушӑ, юхӑннӑ ҫуртсем пулмалла мар. Кун пирки Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков эрнесерен ирттерекен ларура палӑртрӗ. Пурӗ 4 тапхӑрпа 260 ытла ҫынсем пурӑнман авариллӗ ҫуртсене тирпейлеме палӑртнӑ. Вӗсенчен 222-шне аркатса вырӑнӗсене тасатнӑ ӗнтӗ. Тирпей-илем тенӗрен кӗркуннехи шӑматкунлӑхсем пыраҫҫӗ халӗ республикӑра. Шупашкарта иртнӗ канмалли кунсенче ҫеҫ алла кӗрепле шӑпӑр тытса 2000 ытла ҫын парксемпе скверсене тухнӑ. Типӗ ҫулҫӑсемпе туратсене тасатнипе танах йывӑҫ-тӗм те лартса хӑварнӑ. Палӑртнӑ ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра Кадетскин паркӗпе Гузовский катине тирпейлӗх кӗртӗҫ. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Тӗплӗнрех кун пирки Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнче вуласа пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.